Awaay ho kako i kakarayan, ho kako ta mikikongay to kamo. Tayra kami. Ha, Papa. Hay. Maolah kako i kakarayan kako ne. Ano mafana' kiso? Ngam. Sowal namo. Awaay ho kako a. Masamaan ko 'orip namo i kakarayan? Kon foti saan kami cira. Feret. Feret. Hay, feret. Ano feret? Hay kon feret kiya capong. Feret kiya calapong. O fana' kiso mo calapong? O maan? O cidal. O cidal? Na. Cima pasifana'ay kiso nang? Calapong a ci ama. O. Fana' kiso ka. Papa, ira ko 卡片 a ko pafeli kiso na, nika mapawan to kako i loma' ni ama ne. Masiday. Hay, masiday. Ira o kafong ni ina, ira o wa'ay ni ina, ira ko cidal ne. O fana' ko matilid ko cidal. Lalok kako ne. Fangcal a wawa kiso. Ano caka lalokay wawa, caka fangcal ko matilid. Tamdaw. Mafoti' kita. Caka pakongko kiso ni mangko. Ay, pakongko ako kiso.